Thing ni mi chun lampa ma na din sa hon a. Na pot hon jong chu ngah sa lou va, sah lang na vet sa hon dan chu na. Hoi lang ka pot jong chu lampi beh chu ei dop lha peh ung le, ei koi peh ung le, sah lang ei vet sa lou pen pot hitai nam kol a kipon nalai. Hello guys, tuni khun video khat na sim kit u hitin, tuni khat video na sim diu chu ahile, ka koma tou hi ka pa hin, ka pa toh chomkhat kahung kihoulim hon ding ahin. Hijeh chun tuni khoa video vel a sim thei kit dinga Pathen in damna phat pha eipeh uva, ngailut um tah viewers le subscriber ho nahiuvin, chutah le leiset calling lem ngailut ka nam mite ho jouse, nangho toh kimuto thei kit dinga Pathen in damna phat pha eipeh a, tuni khoa jong ka pa toh video chomcha hin sim thei dinga damna phat pha eipeh jeh uvin, hitabang phat pha eipeh u Pau Pathen thangvah in um hen lang. Ani na in tuni chan geiya ei ngailu a, ngailutna neitah a hin support jinga, video apatna patna achaina chan gei ngailutna neitah a hin vetpi a, hin vetchaipi ho jouse, ngailut um tah viewers ho nahiuvin, subscriber ho nahiuvin, chutah le leiset calling le ngailut ka nam mite ho jouse nabonchauvin, Mins Kuki Zalengam long a kon ka ngailutna le ka janau salam kahin bol kit hon ahi. Tuni khoa hi very interesting video ham, guys. Tuni khoa hi ka pa toh kum 20 val tah athang kam lai, ka pa le abepan masang lai athang kam lai hon story in shoot diu hin, hijeh chun, masan ka pa hi introduce kibol le phante, kisei, nang kisei. Kei hi kahile, ka min chu Upa Haopao kahin, ka umna hi Songgol a ka nam ahin, tutua ka umna hile Sangaikot Life Christian Church a upa mopohna nei khat kahi. Kipa me, tunia ka chapa in tabang ahin boldoh a. Kaimil jong tampi amin, sei dinga kilom lou tahtah jong kahin seidoh um maithei, sei dinga kilom tahtah jong kasei lou um maithei intin. Jongle kahet khamkham kahin sei ding hinte. Tuna pan tau ti guys. Video apatna patna achaina chan gei, thanom tah le lunglut tah le ngailutna neitah a patna patna achaina chan gei na vechi dingin kitem kit uve. Tuhin ka bepa hi aum tapon, ka bepa tile ka pa, ka bepa hi aum tapon. Vangset umtah in ama hi leiset hinkho, leiset hin alim mel akimu tapon, hijongle tuni khoa masang laiya athang kam lai thu hon story kahin shoot hon ding hin, hijeh chun, ama jong hi hin ve hen lang hile alunghel lheh jeng inte. Alunghel lheh jeng intin. Um hen lang damna lai hen lang amani toh hin kitokhom hen lang ga kihoulim thei le chu anom anom ding hin na. Hijongle chu hi, hithei tapon, ichennau leiset hin kikhenna gam, kholjinna gam hijeh hin. Mi hinkho hi seithei hilou jeh a chu, tuni khoa ka pa Pathen in damna phat pha pe nalai jin, ama toh kihoulim thei a, eikoite ho jal in jong Pathen thangvah kit uvin, tun ana pan taute. Thang kam lai hon chu kum ijat vel ho ahi tadem? Igal boi lai u le, kum 90 le, 97. 97 a, na gal ju tam. 97. 97, 90 lang hin di he, guys. Hai, na jong tampi hung um dei tan. Mong mong ka pa hi o, kichi be tapon phaten. Ana ngai den lang phaten ngai lou a le. Ka microphone hong hi hoi behseh lou hin na. Phaten ngai den lang. Na thang kam lai hon a chu, Songgol a pat na kiang a na che hon chu na. Na thang kam na mun pen hon chu hoilai pen? Khoikaidung kiti chu. Hoilang. Khaokol gam Khoikaidung khu. Khoikaidung. Hichea pat na chu. Cha Songgol a kipat na khu gari masang hi a, gari lhun masang hi a. Songgol a jingkah An neh masang le buchun eihutpeh jiuva, buchun kakipoh na kache jiu na. Phaisan koma kaneh pa jiu na. Phaisan a kona ho kache jiu le, kakipat kit hon a kache kit hon le, Khaokol ho nilhung deh deh a kaphah ji lhon a. Khaokol a kona kakhuti che kit hon. Hoi, Sapol dung kaphah hon a, Narai dung kakhel peh hon a, chuchu che peh kit hon a, kathang kan mun hon chu kahat ni hon le, pung 4, pung 3 makhai, pung 4 kagalung jiu vin. Kakinopsah ni hon le, kakinopsah thim ni hon le, pung 5, pung 6 le kagavah lut jiu vin. Khatvei kache masat hon in, sajuh khat, sajuh pi gailen tan na in, kathang hon hi, apo le lang nahi abangin gamtin nasuchai in, ajam mang tan tia kahol hon le, anoi langa kamudoh hon ama chu kom neo khat na kanggui jam, anoi langin tolpha le va chu ana kibang a, va chu ana thi lou lai. Chua katha hon a, chua kona chu khol a kini vei, thum vei asa asung puma, asung ho chu muna kadalhah hon a, asa chu ni vei kakile hon a, buh gei a kathah lhon ahi. Chuni kalal dan dan chu tuchan geiyin kasumil hih e. Sajuh pum khat chu sel ijat ho pha dem? 80. Sel 80. Sel ijat ho ve ta. Sajuh pum khat chu lhom pen a 80, 90 hi din na. Guys, mu thu lou hi chulai, chulai chu sa jong ana tam mong mong hin. Ale, abanin nache kit hen. Athang kam lai hon a, ipi sa sa hi thang a no ji. Ahilou le, thang a o a, ana mun dan jong chu um tei din na. Na vet lhing lou ham? Ale hiche lah hi, ipi sa hi na ha poh pen ham? Hapta khat na hi Khaokol a, in a pat na kipat na Khaokol lam kajot hon hi, Ningthoukan a kipat doh le, akilhun le, akivangphat na sa na o le, nikhat kahung nichun hon le, ajing le in kan phah hon le, Ningthoukan ni che phat ni peh peh. Hitia kichol man le la, nikhat seh seh in a kichol ji hon a, Pathen ni seh seh hi. Adang seh seh chena, suh che tou chena kaman ji hon a. Abana hi, suh che tou chena kaman ji hon teng chule, kalal ji tho hon in hijongle, kaloipa chu mi damthei in ei hi masang lai malaria kana vei lai. Hiche joh a kipat in kavei se doh in, kadammo doh in. Ahivangin Pathen lungset in Pathen hatna eipeh in kana kal sung sung hon in, lhahsamna ima kana nei pon. Thanom tah in pan kana lhon hon kum lhung kei in sa hi ahile atam e, sachal, sajuh vang achal ajao hi. Api kapoh hon chu kidang tah a, agai lou jong umlou, agai ngen beh sajuh pi kapoh hon in. Achal vang kapoh hon pon, adang chu ahile, sagol, ngalchang, sagi kiti ho ahin. Nikhat le, sajuh pum khat le, sagol pum ni, ngalchang pum, sagi pum thum tabang kan polut ji hon in. Kajan sem ji lhon in, khovah le kasa sem jou hon a kituh chet jin, kaimu ma hon pon. Jing le chun salut toh um in, jing le chun kakichol lhon in, sa kalhut lhon in. Athai nia chu in lang kan jot ji lhon ahi. Pa min, amani kapa teni thangkam lai a chu keiho hi kaneo tho nalai uvin. Chulai a chu kapa teni hi in lang hung ding phat le hin kanu te ho toh kache jiuvin, in a pat kakipat doh jiuvin, kapa teni hi ngah kache jiuvin. Neo lai katha, thana nom a na nom jin na. Nu te ho toh lam kijot na, ipa teni, hoilai in phat tadem, hoilai in phat tadem tahi, thanom tahi, pa teni ngah hi. Ana kivaikun ji hin, ana kiche ji hin, amani toh kisuhto phat le hin, icholna jouse hi mang ji hitan. Chua amani in hung lhun phat le hin, dohma hi kalhei lhah jiuva sapoh, an sapoh hon hi. Dohma hi kalhei lhah jiu le, dohma hi dimset set jin na, vum liu liu jin, hichea hin, insah inlhang khosung mi lai songgol chen lai hi jeh chun, khosung mi songgol, songgol ni kichen lai chu, sopi u le nao jong alutna nom in, khankho jong ana dim in. Hia khat le khat insung khat tobang a hinkho ana kimang khom hi. Ahung valut jouse chu adei dei sa kigo jiu hin na, adei dei sa kigo jiu, adu chan a chu aneh jiu hin. Hitobang khang lai chu hi, ana hin, ahin tu khang hitobang chu um behseh tapon. Insah inlhang tale tu be khat nang san kap le, tulai koimacha holem akiti behseh tapon. Ikhankho hetnu le, inunkho hetnu hi amang cheh cheh got tan. Tuhin, chulai a chu sa hi, sagop hi kg a 50. Kei hetna hi kg a 50, 60 hi atam pen hin. Hiche hi kanu te ho toh, kabepa, kei, kabepa toh hin, kanu teni toh kagache jiuvin, Sero langa hin kajoh jiuvin. Chua kg a 50, 60 po hin tu khang hin le guys, kihou dei te, building kitung doh dei te. Tu langa hi ai, sagop ma, alhom pen a 700, 800, kala 1000 chang amat le um kom hin na. Chulai a 50, 60 chu, ahivanga chulai 50, 60 bel to chulai. 50, 60 kikhom behseh lou chu 40 nalai atam jo. Akah la kivang phat le 50, 60 ti ho bep hi nahi na. Hichu nahin, ale na thangkam lai na hi, sahang kiti le, sahang kiti ho hi natoh kha jiu na? Pathen lungset in sahang vang katoh khon poi. Sahang katoh khon pon, thang hi 70 lang kakam hon ahin. Sajoh si khat kaum hon le, alut na lut, ana peldoh jin nikhat kache hon le. Khatvei chu kabepan, eia kichehsah vel u deu le, kahung kit hon phat le, in kan poh a, lou kasun khum ding ahi ve. Hiti chan a, khatcha neipeh nom lou antin. Ken jong, gamla hi kabe mo ham ham in katin. Chuphat in kache hon in, kache kit hon chun, amaho jong chu kiphalam khat u dam, sajoh pi gailen tah khat ana o kit in. Hichea chun kipah tah in kasuh lhon in, chuche sa chu in bu langa kapolut lhon in, kasem lhon in. Vompi ho vel. Vompi ho vel vang Pathen lungset in sahang kiti ho katoh kho lhon e. Nikhat hi thang na kipil in kavet lhon le, thing chung lang chu thingboh nem jeijun lhan, vompi ampi sang phat tan tu ta hi asa kimu lou lai. Avet tah koma kathim get, kathim get kip, kathim get hon a, kache nai, kache nai hon le, jong kuchal len tah in aon. Thing chunga chun, naboh chunga chun atou in, vechun kathat hon in. Ama vang chun thi lai e. Kabepa ahile, ka history ho ni themkhat sei tari leng. Kingailu tah kanei hon in. Kapa teni khang a jong bia ana pang hon. Ana kibe ahin, keini kahung kibe na hile, Ipa te ding kibe ahin, ei ding kibe te tin. Mun a kong chen phat uvin. Songol kong kisuhto phat ka kibe kit un le. Keini kong kilhahsam phat in ka chate ding kibe kit in. Pathen lungset in Pathen vangboh chate. Pasal teni Thangtinlen le Heminthang ahung kibe kit un. Pathen lungset in tuchan kei ka hai in aman eina dalha tauve. Aman eidalha u kipat a hi Thangkam hi kana ngah hon ahi, u le nao. Thangkam lai hon a hi, iti sei dia, thil gimnei kiti ho hi na to kha hon a? Ka Thangkam lai hon hin kholai jong sa louvin, phat chomkhat ni thingphung limnoi khat thing ka bel hon in, thingphung limnoi chun pon ho kiphan, pon chunga chu pon ka pha hon in, lhum mei ka ti hon in, va chun ka mo gi hon in, jan khat hin ka bepa ka imu thei tin kithou ren, thingkho sat doh in noi langa chun asem in, ipi nei uva imu mo kei lhau ham, atin noi langa chun thingkho pah pah jeng jeng asem in, asep lhan. Jan noiya, gam noiya, na mo ham ham nang pa hi. Mo ham ham in tin ka phoh kit in. Ama chu khohsahna nei behseh lou mi khat ahi nahile ti chun hinkho kan mang peh hon in ahi. Ahung kihung teng le salal tah hung kipoi jeh in ka chate, ka jite ding hung ngai jiu le, amaho toh kimuto teng le, i lalna jouse bei jin, i gimna jouse, i cholna jouse kichai jin, i tha nom in, i na kilhun teng le, guda doppi khat na ka thilpon eikhopi uvin, ka neh ding eisempi uvin, u le nao cheng cheng hung kisuto thei thei hung kisuto jiuvin. Adu lai lai kigo uvin, aphechil lai lai ane uvin, hiti chun ajing le joh ding kasem uvin, ajing le atenu chun aga joh jiuvin. Nikhat ka kichol lhon in, ajing le gamlang ka jot pai pai ji lhon ahi. Khatvei nahung hon a, athah che kit hon teng le hin, alhangpia hi sa hijat tabang, thang hi 70 val na kam hon ding hin na. 70, 80 chung hin ding, alhangpia hi ijat tabang hi. Alhangpia hi, sa hi, sakhi, salen dang vang chu alhangpi hin kiha poh hin. Sakhi toh sagol vang hi nikhat le thum le li ka po peh lhon e, ka na man peh lhon. Chuchu sakhi ho, sagol ho chu alen hom le, ka sem jou phat le, ka kihom ji lhon po, khola langa ka polut ji lhon in. Abang le, aneo dom sakhi ho chu ahile apum in khola chun, khola leitur chun kem ka do lhon in, kem pum chu chun ka jam ji lhon in. Sajuh sakhi thum le li hung kisuhto a, i sem vang chu kho ke po, khovah lam jong ke ji pon. Ka sem lhon le khovah kitoh chet chet ji ta ni, ka chai lhon le. Poh jou lou a nan dalha lhon hi tam tho ding hin na. Sa hung tam phat le hin. Ale chu ho chu mi nan pi jo ni, ale ta chu nan mo dalha jo. Kan dalha lhon um an khao ko la, sopi ho chu kan pi ji lhon in. Lungset um tah a, hinkho ka man lhon hi, tuni chan geiyin ka sumil jou, ka sumil hih beh. Ka sapoh lhon a list jong, tuni chan geiyin ka record na ka koi nalai e. Na sapoh lhon mong mong hi, ijat tabang hi ding? Ka sapoh lhon hi, 125 ham chu. 125. Mai thu hi, guys. Tu khang hi le chu. Sagol, sasan, teng le kolsa, saju ti ho, agom in 125 tabang vang ahi. Alhangpi a 125 ho hung di a, vang chu 125 ho chu val teitei di na. Nahet lou tampi um ding hitan. Tu khang hi le sa khatvei an po un hi sel kho lam pehpeh pha hin. Mai thu lou chulai pu ipa teu hin hat nin, ipa teu hin athao na hat thei. Tu khang a eilou in kijou lou di tan. Cha pat na kha noi khao kol lang chan keng a, kile ding kiti chu. Ya chu cycle jong min koima pu-in amo nei jou lou khang hi nalai in. Cycle nei nei chu. Ahao sai, sum ahao e tai, ana kigel khang lai chu hi nalai in. Tu khang hi le chu, kijou lou di hin. Tu khang lai, chate ho ni, pate ho hi, pate hatna ho hi, kipum pha jou ta hin. Chulai khang chun mihem jong hi ana dam thei jep in. Tu khang hin dam theina jong hi alhasam jep tan. Hiti, ahivangin tuni chan gei hin Pathen in, Pathen lungsetna jal in kapa hi akum kum in hospital kijotpi hen lang, akum kum in, doctor in kijotpi jongle Pathen in damna phat pha ape nalai in. Tuni chan gei a, insunga tu acha te akhang ho cheng toh lungmong a hinkho kaman thei te ho ngaito teng chule Pathen mi ngailutna hi akidang in, Pathen mi hepina akidang in, ama jal in Pathen kathangvah kit in. Nathang kam lai hon a chu Meitei thingnoi mi ho hung ji ma? Na kisuhto ji tho? Kisuhto re ta, suh che to che le, kei chu kalu kakikop ji a, CRP ho sangkhol khat kakia a. Nikhat kasuh che hon le, Hengjol kho kaphah kon a lamkol lai tah khun kaso doh le, Meitei thingnoi mi ho Serul a jut u. Advance pa chun, kanu, ipa thal kalha ding chan e tin. Meitei thingnoi mi hon ihetdoh lou ahin. Hijeh chun kasuh che kato chen, natha hon chol ham. Ahapta sia a hila thangvah nung ji hon hi atiuvin. Nikhat hi gam a kona kahung a khao kol a kahi pa ta, hi ta khao kol a kahi pa le. Meitei thingnoi mi hon amin. Meitei thingnoi mi ho chu, lah chu, a group leader pau chu Roman hin amin kahe nalai in. Hiche nia chu lamkai le nao mi ni le thum hung jao e. House te ana kasuhto uvin. Alamkai pauvin, Dada, nangni hi thangkam nahon poi, CID nahon bou ve. Eitin pipem eidong un ken jong, idonbut chu, idoh chu kadonbut but na chu, achaina langa chu CID nahon ahin tin. CID keini kahepha hi, tabang CID kahepha poi. Keini imacha ase kagel hon poi, imacha phamo kagel hon poi. Kathangkam hon hita hi, kaboipi hon ahin, CID kiti tua naseina kaja ahin, itobang ham jong kahepoi katile. Nasei le me. Nakile me itin. Naluchang hi meichang lutna la hoi hi me. Phaten thudih sei natin. Roman chun kalimsah da ta chu ba chu. Roman in, Dada, phaten donbut in, ati phat na chu. Asei chu kaga donbut kit le. Hiche a chu lungmong a kajan gei uva, jing a chu inlang kahin jot hon ahi. Nikhat hi kasuh chen le, eimi ho, thingnoi mi ho, mi 25 ham, sopi Hemkam dam lai ahin, ama lamkai pan lai. Thingkangphai Jamson ho vaipoh lai chu ahi. Jamson ho lai, Hemkham ho loi ahung kijot seh uvin, Singngat langa lut dingin. Ahile, twi lutna kom tua tun vang i sopi pau koi ti. Chepa khun kho bol tan, chelai kho mol lai tan ka se tu uvin. Thanglal. Thanglal, kho to lai ta, mol lam ni nung kise tu uvin. Ahile, eimi, imi jong le, mi uniform nga hung ta ta, dingdoh tin lamsah langa, ache doh kah uvin nga ta te kati hon le. Ka dindoh hon a, ka vet na, lamsah ka din hon a, ka tetet hon le. Ipi na vet hon ham eitin sepai ho chun. Lamsah lang hon tang itin, thil pu gi to. Lamsah lang i vetsah, lamsah lang ko ve ka na din hon le, nung lang lamkai hung uvin. Heng kum heu ipi na bol hon ma ta. Na sepai hon lamsah lang i vetsah hon a, ka na hiti din hon ta la ka ti le. Ahilou lou bol jiu hi jou cho loi la ti uvin. Amaho la kison tu uvin. Akitol jou phat jong keini jong ka che ding lampi a ka che hon in. In lang kan jul hon ta ne. Hing nei mi chun lampa ma na din sah hon a. Na pot hon jong chu ngah sah lou va, sah lang na vet sah hon dan chu na. Ui lang ka pot jong chu lampi be chu ei dop lha pe ong la, ei koi pe ong la, sah lang ei vet sah la pan pot hitai nam kol a kipon nalai. Lamsah lang kive a che lou kinga. Ache jou phat nga kikai nung a lamkai hon in pha phat nauva. Hem kan ta jong sei phat nauva ka kei su un le. Adon lou le ven kisa vin cho loi hi. Hil la phol nga hi vin. Atia mo loi chun lui ja va kison tu va. Che ji hon ta, che ji hon ta, che kichai ta he te va chu in keini lampi a kiche hon ahi ta ni. Aha. Masang lai chu thingnoi mi ho, chai nam sepai ho imu ahile, ijong iti na jaji na, ajeh chu amel a vet le, bom dul dul in tin, le na sam ba the thu in tin, lai khang mi ho chu gin gin ang vin, ja ja ang vin, ja mel mel ang pu jing vin. Kachin train nga pana hung potdoh hi. Kitia, aleng thei ve ti pong kisei jin le, as, mi u si chu ana kimo, kichat chat jing khat ni um in. Ahin, tu khang, tabang behseh hin, um tapouvin, lamkah la kitopi jong le, insung mi khat dan kihou thei ta. Kipa um in. Aban sei di, het na le. Nikhat hi, In a kona kasuhchan jingkah Christmas kon kasuhchan hon le Khaokol kalhun hon khun Khaokol a lhun Nepali na chengin khuti bol ho khat bong vah ho na cheng uvin Khaokol gal mol a khu cheng u. Lau thingnoi mi um dan u hi a. Athal atham le nauva hi ni ham thum ana suhpoh u. Ana suhpoh phat uva chu khosung mi tang tija ta. Kei nang che je a lam jot pet chu ma che ding mala, nung che ding mala kam hon le. Ipi nai la ta la jeu le. Athu hi gahet, gahet nel pha te khosung mi khat to, khosung mi ho to keu uvin. Khosung mi gollhang ni kasol uvin. Agavet u le. Ima thu um he, amon thal. Akisuhtheng le nauva, akilhapi loi bou ve. Ati phat nauva. Acha chu lungmong a kamu uva, kei nung kasuhche kit hon. Akho kha duty na po khao. Hingjol Khaokol akiphah suh peh le. Sahlang kon ahung hon ahin. Amani hung kondoh theina le. Thu le la thim nan te tin nui lang hon chu. Keini jal in alungmong jiuvin ahi. Lunghel um tah ahi, lungset um tah ahi bou ve. Ima kabol than lou uva chu kalim hon amu teng le. Sahlang kon ahung poh ni in. Ima um thei umlou nante ati jing cha chu lungmong ji ahi ve. Na bepa chu kapa Ka be chu dam nalai hen lang tu hin, nani hon in kitoh khom thei hen lang kihoulim thei le chu nom a nom ding hi. Ipi jeh jong le, seima bang uva chu leiset hinkho hi, eiti a hing ding in kigel pou hitin, khatvei le nang jong nache tei ding, khatvei le kei jong kache tei ding hi. Hijeh hin, mihem, leiset mihem hi, idam lai neo phat chomcha nei sung uva hi, kiletsah kihoitho ti ho hi pailhau hitin. Ajeh chu Pathen in nang adei pon, hijeh hin, idam lai neo phat chomcha nei sung uva hi, kingailut tah le khat le khat kihepi to tah hi hinkho man ding hi Pathen in jong eideisah pipen u khat ahin, tuni khun Pathen in damna phat pha eipeuvin. Ka pa jong hi adammo aveiset jeh hin alunggel jong hi kichem behseh tapon, a-o jong hi ahina bang tah in ahin seidoh thei tapon. Tua kahung tohkhom hon a kahung kihoulim hon jong hi, khonung hin gel hen lang hin le asei vat jong, asei lhing le jong tampi hung um nalai ding hin na. Kei jong kahe nalai hijongle kihadoh ta, kihadoh da tan tin. Ipi jongle tuni khoa, kangailut tah ka pa toh, abepa toh athangkam lai hon thu phat chomcha hin kihoulim nau chu hichan chun ana chai u hitin, sei nom am, chaina dingin. Achaina dingin hinkho hi igel gel a hile lunghel jong amin, lungset amin. Hiche lai khang le tulai khang hi akilou tapon, hiche lai khang chun anom jep in, kilungsetna, kihomthona hi anom jep in, tulai hin kilungsetna, kikhohsahna um behseh tapon. Ahivangin hinkho hi Pathen a ahi jeh chun dammo lheh jongle, kilhasam lheh jongle, ka bepa chun eidalhahna hi kum 10 aval tan. Tuni chan geiyin Pathen damna eipe nalaiyin, tunia u le nao mu ding le jah dinga ka chapa toh, ka bepa toh ka thangkam lana, ka support dan hon, ka vaikon ka vailhun dan hon, ka seithei nalai jeh in, nabonchauva chunga kipa thu kahin seiyin, ahin sei bang chun dammona khat kanei tah jeh hin kalhasam lheh tan, ka oi jong asoh jou tapon, asoh khamkham a ngailutna neitah a kahung houlim ahin. Seilhing lal jong um intin, seival jong um intin, ahilouva le kana heimil jong um intin, hijongle abonchan kisei kimkei jou pontin, kageldoh khamkham a kahin seina hichan chun tin, seihel ma Pathen min kingaidam u hite. Amen. Leiset kol ning le ngailut ka nam mite ho neuvin, chutoh le ngailut umtah viewers le subscriber ho jouse. Video tuni tarik 11. Tarik 11 alha, lha 3, kum 2026, Wednesday nikhoa video in semnau hichan hin achai phot nau hitin, apatna patna achaina chan gei ngailutna neitah le thanom tah a eihin vetpi ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit in, aban video phat le damsel a kimuto kit na thei ding uvin, Pathen in i umnau mun cheh a damna eipeu hen lang, chutoh le koitabang hiche Mins Kuki Zalengam Vlog channel hi subscribe bol nailou ihi jongle, ngailutna neitah a like, share, subscribe neibol jing uva, neihin support jing uva, chutoh le video hung kisem ho, hoi hen lang hoi hijongle, ngailutna neitah a navet jing thei na diuvin notification bell jong all a nakoipeh cheh diuvin ngailut temna kinei kit e. Tuni khoa dinga video semnau chan chung hin tin, aban video phat le kimuto kit taute, nabonchauvin damsel uvin. Bye bye. Kipa hon e.